Dan trop trop, Dan trop trop, trop trop rigolo. Lan trop trop, Lan trop trop, trop trop rigolo. Lan trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Boing, boing, j'aime bien jouer au ballon, c'est rigolo. Et en plus, je suis très fort au ballon. Qu'est-ce que tu veux, Trotro ? Tu joues au ballon avec moi ? J'ai encore plein de choses à faire. Non, Trotro, pas maintenant. Oh, dommage. Eh bien, pourquoi ne pas demander à papa ? Ah ! Oh. But ! Joli tir, Trotro. Merci, papa. Dis, tu joues au foot avec moi ? Pas maintenant, Trotro. Tu vois bien que je suis occupé. Oh, toi aussi. Alors, je peux t'aider ? Mais oui. Très bonne idée, Trotro. Tu pourrais mettre les feuilles dans la brouette ? Oh. Bon. Et si tu faisais du vélo en attendant que je finisse de jardiner ? Bonjour Lily, tu joues avec moi ? 9, 12, 1 ? Non, pas maintenant, parce que là je compte jusqu'à 100, tu vois. 12, 8, 22, 13. Jusqu'à 100 ? Mais c'est long ! Pas maintenant, je te dis. 18, 17, 14, 13, 23, 48. Pas maintenant, 69, pas maintenant. 18. Mais moi, c'est maintenant que j'ai envie de jouer. Au moins, toi, tu as toujours le temps pour moi, Nounours. En Afrique, il était une fois une girafe et un zèbre. Ils adoraient jouer au ballon. Mais ce jour-là, le ballon tomba juste à côté d'un lapin caché dans l'herbe. Ha ! Ha ! Ha ! Oh ! Trotro ? Hein ? Quoi ? Eh bien, j'ai fini de compter, tu viens jouer ? Pas maintenant. Tu vois bien que je suis occupée. Oh ! Alors, le lapin donna un grand coup de pied dans le ballon. Trotro ? Trotro ! Oh ! Et si on faisait une partie de ballon tous ensemble ? Oui ! Vous voyez bien que je suis déjà occupée ! Pas maintenant. Bonjour, monsieur le facteur. C'est un paquet pour Trotro. Un paquet pour moi ? Vite, donne, maman ! Ça vient de mamie. Je me demande ce que c'est. Oh, maman ! Un cerf-volant, j'en voulais un, justement ! Mamie est très forte, elle a deviné. Allez, vole, petit cerf-volant ! Eh bien, pourquoi tu ne voles pas ? Papa, mon cerf-volant, il ne veut pas voler. Tu as essayé de le lancer face au vent ? Parce qu'il faut du vent pour faire voler un cerf-volant. Mais oui, c'est indispensable. Hein ? Viens, je vais te montrer. Vas-y, cours, Trotro, cours ! Tire sur la ficelle ! Oh ! Oui ! Oui, mon cerf-volant ! Si tu tires un peu, il s'agite. Oh ! Mais si tu vois qu'il va retomber, tu cours pour le faire rester en l'air. Tu as compris ? Vite, oh, cours ! Oh,
Et surtout, ne lâche pas la ficelle. Par ici et par là. Oh, Trot-Trot, tu as un beau cerf-volant. Oui, tu as vu? C'est mamie qui me l'a envoyé. Oh, il est tombé. Ça n'est pas grave. Tiens, Lily, tu cours face au vent. Et quand je te le dis, tu le lâches. Cours, Lily. Lâche-le. Oh. Oui, oui. Bravo, le petit cerf-volant. Oh. Oh. C'est trop. Je vais chercher papa. Vite, vite, papa. Hein? Bravo, papa. Bravo, papa. Merci, papa. Tu m'aides à le faire voler? Il n'y a plus de vent, Trot-Trot. En attendant, rentre jouer à la maison avec Lily. Oui, ne quitte pas. Je te passe Trot-Trot. Tiens, Trot-Trot, c'est mamie pour toi. Allô, mamie? Merci pour mon cerf-volant, il est très beau. Mais la prochaine fois, tu peux me l'envoyer avec un peu plus de vent? Chaud. Oh, les fleurs, qu'est-ce qu'elles ont? Regarde, nounours, elles ont l'air fatiguées. Elles ne sentent plus très bon. Oh là là, il fait trop chaud. Quand il fait chaud. Les fleurs, elles aussi, elles ont besoin d'eau. Je vais leur donner à boire. Oh. Oh. C'est lourd. Oh. C'est pas le sable qui a soif, ce sont les fleurs. Avec le tuyau d'arrosage, ce sera plus facile. Tiens, nounours, tu vas m'aider. Hop. Et... Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Toi, tu as bu, nounours, mais pas les fleurs. Il faut beaucoup de seaux d'eau. Vous êtes trop nombreuses, je n'y arriverai jamais. Oh? Hein? Je crois qu'il va pleuvoir. Oui, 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 il pleut. De l'eau, de l'eau. Regarde, nounours, les fleurs sont sauvées. Merci, la pluie qui nous rafraîchit. Merci, madame la pluie. Bye.
Mais il est crevé. Un petit hérisson. Hein? Oh, la boule de piquant a disparu. Bonjour, tu ne veux plus jouer? Tant pis, je m'en vais. Joue avec moi. Bonjour Trotro. Tu as vu mon ballon comme il est beau? Chut! Mets-toi là, à côté de moi. Mais qu'est-ce que tu fais derrière cet arbre? Je joue à cache-cache avec mon ami. Regarde. Ah! Un petit hérisson, il est mignon. Oh, mon ballon. Le pauvre. Il s'est caché. Mon ballon a dû lui faire peur. J'ai une idée. Suis-moi. On va offrir un cadeau au hérisson pour lui montrer qu'on l'aime bien. Regarde, ça doit être son papa. Ou sa maman. Oh, c'est bon. Aïe. Oh. Ouf. Dis Lily, tu me prêtes une de tes moufles? Tiens, Trotro. Comme ça, on peut les caresser, ça ne pique plus. J'ai perdu Nounours. Mais où est-il? Ah! Dans ce buisson, peut-être. Nounours, tu es là? Où te caches-tu? Mais où peut bien être Nounours? Maman, j'ai perdu Nounours. Il a disparu. Tu as bien cherché dans toute la maison? Oui, partout. Cherche un endroit auquel tu n'as pas encore pensé, Trotro. Bonne idée! Peut-être que Nounours se cache sous le fauteuil de papa pour me faire une farce. Nounours n'est pas là. Peut-être que Nounours prend son bain. Nounours n'est pas là non plus. Peut-être que Nounours a faim. Qu'est-ce que tu cherches là-dedans, Trotro? Eh bien, je cherche Nounours. Mais il ne peut pas être là, voyons. Ferme tout de suite la porte. Mais où alors? Nounours est perdu. Pour toujours. Nounours est forcément quelque part, il suffit de réfléchir. Bois ton lait, Trotro, cela te fera du bien. Oh.
Quel jour on est aujourd'hui, maman? Dimanche, Trot-Trot, pourquoi? Ah, je l'ai trouvé! Ouais, youpi! Trop. Où était-il caché? Nounours était dans ton lit, voyons, maman. Tu sais bien que le dimanche, Nounours aime bien faire la grasse matinée dans le lit de papa et maman. Mais oui, bien sûr. Mon petit Nounours, je t'ai retrouvé. Dépêche-toi, Trot-Trot. Viens faire du vélo. J'amène Nounours. On va jusqu'à l'arbre et on revient. Oui, d'accord. J'arrive. Regarde, Lily, je fais du vélo sans la main gauche. Moi aussi. Hop, regarde, Lily, je fais du vélo sans la main droite. Moi aussi. Regarde, Lily, je fais du vélo sans les mains. Oula. Ah. Oula. Ah. Ouf. Et maintenant encore plus difficile. Regarde, Lily, sans les mains et sans les pieds. Attention, Trot-Trot, tu vas... Ouais. Ah. Aïe, tombé. Tu t'es fait mal? Un peu. Le vélo est tout cassé. Viens, on va voir ta maman. Tu viens, Trot-Trot? Oui. Maintenant, c'est le vélo qui fait de l'âne, Trot-Trot. Réveille-toi, Trot-Trot. On part en vacances tout à l'heure au bord de la mer. Non, j'ai encore sommeil. Je dois faire ma valise et toi, Trot-Trot, ton sac à dos. Quand tu seras bien réveillée, choisis les jouets que tu veux emporter en vacances. Je les prends tous. C'est impossible, mon Trot-Trot. Prends seulement les jouets qui tiennent dans ton sac. Lève-toi, Nounours. On part en vacances.
Tu verras, Nounours, la mer est toute bleue, un peu froide, avec des grosses vagues. Et puis, il y a du sable. C'est très doux pour les pieds. Quand on sera sur la plage, je te ferai une petite piscine pour te baigner. Et moi, je vais demander à maman de m'acheter un filet pour pêcher les crevettes. J'aime bien les crevettes. Viens, on va choisir mes jouets. Pour faire des châteaux de sable, j'ai besoin de ma pelle, de mon seau et de mon râteau. Oh, mon canard jaune! Tu comprends, Nounours, il a peut-être envie de se baigner dans la mer. C'est plus amusant que dans la baignoire. Mon avion aussi. Dans le sac. Ma locomotive. Voilà, j'ai fini. Et maintenant, mes petites voitures. Vroom, vroom. Oh là là, le sac est bien rempli. Et mes bouées? Je ne peux pas nager sans mes bouées. Il faut que j'enlève des jouets. Et voilà mes bouées. Je les ai trouvées. Mais comment faire pour tout emporter? J'ai besoin de mes voitures pour faire des routes dans le sable. J'ai une idée. Je suis sûre que maman l'a rangée là. Voilà, je l'ai trouvée. Tiens, Nounours, c'est toi qui porteras les petites voitures. Et voilà, Nounours, ton sac est prêt. Tu as fini, Trotro? J'ai choisi mes jouets et ils tiennent tous dans mon sac à dos. Regarde, maman. Bravo, Trotro. Tous tes jouets? Et Nounours, il a aussi un sac à dos comme moi. Pour partir en vacances, Nounours et moi, on a chacun son sac à dos. Papa rentre du marché. Bonjour, papa. Bonjour, Trotro. Je porte le panier. Mais non, mon Trotro, c'est beaucoup trop lourd pour toi. Par contre, je pense que tu peux porter ça. Oh, une sucette. Merci, papa. Tu la mangeras après le déjeuner, Trotro. Tiens, c'est pour toi. Oh, merci. Comme il sent bon. C'est très gentil. Oh, elle est très contente, maman. Hop! J'ai une idée. Si j'offre un bouquet à Nana, je suis sûre qu'elle sera aussi contente que maman. Il faut absolument que je trouve de belles fleurs pour Nana. Ah, voilà! Jolie marguerite, tu es la première fleur de mon bouquet. Et tu sens bon. Et hop, un beau coquelicot pour mon bouquet. Oh, la belle brindille. Allez, toi aussi, dans mon bouquet. Tiens, Lily a oublié sa pelle. Elle est jolie aussi. Je vais la mettre dans mon bouquet. Ah. Qu'est-ce que je pourrais bien mettre dans mon bouquet? Ça. C'est beau, la petite brosse. Oh, le beau plumeau. Je sais ce qui va rendre mon bouquet encore plus gros. Excuse-moi, Nounours, mais c'est très important, c'est pour Nana. Et voilà, le plus beau des bouquets. Oh, il faut l'attacher maintenant. Voyons voir là-dedans. Non, elle est trop grande. Non, non plus. Elle n'est pas jolie, non plus. Ah voilà, celle-là, elle est belle. Voilà, Nana va être contente.
Nana. Bonjour, Trotro. Qu'est-ce que tu caches derrière ton dos? Tiens, Nana, oh, c'est pour toi. Pour moi? C'est un très beau bouquet, Trotro. Je vais le garder toute ma vie. Merci beaucoup. Et la sucette aussi, tu veux la garder toute ta vie? Maman dort encore. Il ne faut pas faire de bruit, trop. Oh! Bon, ça va. Maintenant, tu vas faire un jeu calme dans ta chambre, d'accord? Oui, papa. Un jeu calme. Pas de tambour. Pas de ballon. Pas les patins à roulettes. Tout ce que j'aime fait du bruit. Ah! Ça, c'est un jeu calme. Tchou-tchou, tchou-tchou, le petit train. Tchou-tchou, tchou-tchou. Ah. Oh. Chut, trop. Tu sais que maman voulait rester au lit plus longtemps aujourd'hui. Ça fait du bruit? Oui. Tu as deviné. Tout ce qui me plaît fait du bruit. Je peux jouer à dormir, c'est un jeu calme. Mais c'est ennuyeux. Bleu, bleu. Ça ne fait pas de bruit, ça. Je suis un monstre! Ah! Oh, tu m'as fait peur, trop. Chut, papa, tu fais trop de bruit, tu vas réveiller maman.